Hawaii, USA International, Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Saan kaakayat ngagbalin nga manugang? Yak kayat nga siya katagbalin nga asawa ti soldadong anak ko. Iti anya nga rason, ma'am? Iti anya nga rason? Di mo kadiam mo? Nga malas, data seeding, nga adda iti babaen ti kanikid nga matam? Nga nagluwa ka kat maluam? Awang ka di ba tinang magkakeng ka? Nga sikat ti klase nga babae, nga daan ti kastang klase ti seeding, nga babaluan ka. Panag ko na, Rosalyn, ket adun dagiti napasamak halakeng ka, nga nagluwa ka iti ado. Tidinteng nga didigraw no malas iti biyag mo. May bagam ka di? No mano, kanoan niya dagiti nga pasamak, nga dimteng iti kinamalas ti biyag mo? Agsipod ta kinamalas ti kanda ti siding, nga adda ti babaen ti kanigid nga matam. Babaluan ka, kadya kayat. Nga oray nubyong pailayang ti anak ko nga soldado kat matay gapukan ka. Iso nga bilbilinan ka. Bilbilinan ka. Mikisina ka, iti anak ko. Makisina ka kinkwana. Talawag. Sanga siya ti pangibagaan nyo iti dahi tamam. Nudik ti anak ko. Pagpeso, adon di kiti pasamak nga nagbalin nga trahedya ti biyak ko. Kasi ti panaggandan nga natay dagit naganak kada kami, idi kabsat ko nga ni Janice nga car accident. O makita? Gabutay da, idi kinamalas ta siding mo. Naggadang gayam nga natay, hindi kita naganak kada kayo. Anya pa'y? Sa mo baling nga agulbud. Anya pwede kiti pasamak na nagbalin kang kangamalas. Tinubyo. Pinagbasbasak ti college. Insina na. Gapot ti siding. O, makidam? Si kamot lang tinangyamag ha. Nga gapo iti dayta nga siding mo, jay nobyo mi dantak iti college, ket insina na ka. Tikat kahit nga sawan nga nalawag launay. Nga gapo iti dayta nga siding mo, isot dimtenggang ka amang ti malas. Sa ita, iramam mo, ti anak ko. Nga isot sumarunong matay kalpasan, nga natay di kinaganak kang ka, gapo iti dayta nga siding. Adaywam, ken isinam, ti anak ko. Sakbay nga dadaka sa mapasamak kang kuwana. Gagayem, tinggan ng igan ket may salayang nga paset, ti ababa nga lagip tinapalabas ni Rosalyn iti probinsya ti Ilocosur. Kada ito ket iso ti mauding ente pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the third week iti bulan ti January. Itultulo nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Babayan kini Reynaldo Rey Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Kaya iti programa tayong lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti palangimat maton ni Attorney Station Manager Attorney Nick Malasig II. Napangabakan nyo iti Raquel Apremio. At ito ni Manong yun ni Nemi Ruiz, iti page ni Pareng Ray, nga Ray Fiesta Sentenciador Award, kahit nagas pagkarigan, tada kayo nga agbibuya, paki-share, paki-like, and kasama tayo saan ka pa nga nag-subscribe, iti page ni Pareng Ray, paki-subscribe kayo kuma. Ay, ag-follow kayo kuma, kunak kuma. Iti YouTube, tingin kayo pag-subscribean. No, ito may upload, ito yung video, iti Facebook, iti
YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Paki-like, paki-share, kaya nag-subscribe kayo kung ano saan kayo pa nga nakapag-subscribe. Okay ba? Dati man ang dati sakit dati yung cellphone ko ta. Nagman ang makashare. Kaya, nananananan, tararan tan tan tan, tarararan, hantay makapansa dyan, apa nga ta, kinuha na. Pagkaya may dinggin tayo dito yung pangablao dito yung the presenter 2025 in behalf kay Reynaldo Ray Fiesta. Sakbay ito yung ngayon tayo ituloy dito pagkasalita ni Rosaline Iti Ilocosor. Ti baro atawen ket baro anamnama, baro apan nakigasang-gasat, ket nuan nyaman di kiti biddut iti kalabes, liklikan nga aramiden, ket anyaman di kiti imbag, ituloy nga aramiden. Siak ni Lerma P. Fagaragan, ti the presenter 2025 in behalf of Reynaldo Ray Fiesta, iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, kumabkablaaw iti nabungbunga abarutawen tay amin na sangapada. Yan, di kita mag-birthday tang aldaw, kaya hindi masangwaran ng aldaw, tintay kablawan, uy, ato nag-birthday tang aldaw. Ni Christine Laguardia, iti Australia, ngayong nakabakasyon ita, ijay Crispina Banna Ilocos Norte, ang celebrary ita ito yung aldaw, iti pa nag-birthday na. Ni Christine Laguardia, happy birthday ka, Christine Laguardia. Dita Crispina Banna Ilocos Norte, more birthdays to come ka, and more power pa? Okay ba yung more power? Pisante makapan, ijay, kaya tayo nga papanan. At kinuha na ito. Ika napasama ko na kasi hindi na ito. Cellphone tayo. Ito ulit tayo. Happy birthday pa kay ni Jessica Edra. Naganad kadwa tayo dito na Emerald Studio. May isa ka nagigit siya. Successful nga singers tayo. Tapos ni Jessica Edra, happy birthday. Kasama tayo ni Nick. Compadre Nick Alegre Sr. Iti Kanlungan Sanchez Miragayan from your family. Happy birthday kangka. So kada gidaming birthday tangal daw, kinusangwanan ngal daw. Happy birthday kada kayo. More birthdays to come. Happy na kinuha na ito cellphone ko. Aya, anak mo't nga maka-share. Anak kinuha nga cellphone. Charararan. Charararan, tararan, tararan. Rararararan. Inangarotin, ituloy papagayam nga ibasa. Dito ababa nga pakasalitaan. Tapno napimpinas kahit ito pa ng dengag kompleto nga panakay-portre na. Denggin yun to. Into 12:30 to 2. Iti programa nga lagip na palabas. Dito tiba indem nga pagpilian para ti panakapili ti best letter of the third week. Iti bulan ti Enero. Iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Ti title dito yung istorya ni Rosaline ket Seeding. Ituloy ito yung ibasa. Kasta nga rod tinapasamak, idi tanadaan kami ti gundaway nga panagsarita iti ina ni Rodel nga boyfriend ko, manong name. Nagbakasyon ngamin deta nga lawas nga nagapoy di Mindanao ta may sa isuna nga kamang iti armada ti Pagilian, may isa nga sarhento, manong name ni Rodel. Daytoy ti may kadua nga lalaki ti biyag ko, manong name. Kalbasan dati ko nakitay iti ina ni Rodel nga adan na nadanak din iti boyfriend iti adak iti college ngem insina na gapo iti seeding ko ken nga kunada pay nga gapo iti seeding ko isud gapo na naggedan kami uno naggedan nga naulila kami nga demang uno naulila kami nga demang ta car accident nga natay di kita kanak kada kami nga negosyo siya tinauna ket inaudi ni Janice nga imbaglagi din ta idi matay da nakapaggraduara kon kadadan trabaho isud ka po nga siya konti nangako ti akemda para iti panangituloy ni Janice Akapsat kung manong nemi iti panagbasa. Nagamamukam idi ni Rodel iti may nga party manong nemi ket gabuta nagwapo macho. Siyempre nakariknak manin iti ayat. Inaklon ko. Idi ta masansan na panagbakasyon na
ken panagipalagip na iti panagayat na kanya. Nga iti dayta nga aldaw manong nemi ket naira na. Uno na ikari nagtulagan mi kini Rodel nga iyam amuna kon kadagiti naganap ken kuana. Awan problema kini papangna. Welcome. Ngem ni mamangnat kontrabida. Dinakano kayat ta dinakayat nga dadaka sa mapasamak iti anak ng soldado. Gabong nga ti siding nga adda iti babaen ti kandigid nga matak. Ngano kasta nga gluak kat maluluwak daytoy nga siding. No hapik iti amin manong naming adda siding ko. Ti kaado nga pasit ti bagik do apik hindi tipay. Babaen ti matak nga luluwak iti nagdiswan dayta nga siding. Manong name. Nga mawamot okay mat ken kwa okay mat daytoy kini Rodel. Manong name. Anong name impudno kini Rodel nga saan akayat ni mamangna. Ngem kunana nga isukan human iti agdesisyon. Ti rason ket gapu iti siding ko. Okay lang ken kuana kun naman. Siguro manong name ket imbilin damet ken kuana nga lipaten na kuno isinanak. Ngem ti kaunana ni Rodel manong name nga uray sa dinut ayan mo no oras mon. Uray no saan ka nga soldado no oras mon. Ni Apo Diyos lang ti mangikadeng. No kaano nga alaan ni Apo Diyos tin pabulot nga biyag kadagiti paraswa. Intulog ko nga ron tinang opisina, kalpasan na, nagbakasyon ni Rodel kat nagsublimat lang manin sa Mindanao manon name. Kat kunamat ni Janice kakabsat ko nga ilaban ko't panagayat ko kini Rodel no talagang ipatpatay ko. Aging ka nga nagbakasyon manen manong name ket natulag ken ti kalay sami. Ti makadagas ididumteng deta nga kalay sa manong name saan nga imatendar ti inana. Babam na ta ni mama. Kumontra na kumontra. Imawan sa bali. Karamidan ta na di mangi patungpal dagiti nagkinarian ta. Nga ito nga aldaw. Ison ti kaaldawanan ti kalaysan. Di ba nagmaymaysan ti puso ta. Kinuna ni Rodel manong name kat nakaragragsak kami ngagpaiso kabayatan ti seremonya ken ti reception kalpasan na manong name na mambin in Sibro ti baro nga balay mi. Kabuta adda din yung patakder ni Rodel nga balay manong name ket syempre da kami takden din na ket dituhin manong naming in sukok ti amin ko kini Rodel. Naglaing ni Rodel manong name gabata may isa nga talaga nga soldado. Nalaing nga sumuksok manong name. Soldado nga talaga. Nalaing nga pumaltog manong name. Nagmaris rosas ti rabi ket nagtultuli nga rabi sakbay manong name nga nagsubli ni Rodel iti Mindanao nga destino na. Manong name handa idin ang pitpitik ti saklot ko ket pakamok ken kuwana. Ket kabuta ka sa pulak ti kaduwat. Inaibak ti kapsat ko manong name ni Janice. Graduating idi. Ket gabo manong name pasbasa mat ni Rodel uno ni Janice idi kapsat ko. Awan ti kaduwak sud gabo nang nagboluntaryo ti ina manong name ni Rodel nga imay nakikabalay kanya. Nagtultuloy ti kinakontrabida na manong name. Why? Tila dati magbagana nga pamatpadakas kanyak ngano adda maladawak lang agawid manipod iti opisina ket adda kano kasinsinnarak ko. Manong name nalaing kidi nga mga iwan iti inauna nga apo ko na nga inauna nga anak mi manong name kini Rodel. Nga dilak diya ka mo manong name nga tiladak nga ibagbagana nga ipulpunong na kini Rodel. Ngem ni Rodel manong name ket sambat amamati. Aging ka nagbakasyon manen ni Rodel manong name ket syempre kasta unin manen ti panagpapas mi iti panagbakasyon na aging ka halpasan ti duwa ket guduwa nga tawen ti naunang anak mi nga ni June agdadagsenak met manen manong. Marigata na akon manong name iti kapuna nga nagrisana kon iti trabaho. Kaya tultuloy ti katugangak manong name iti nangarami iti pamuspusan tapno saan nga naurnos ti kasasaad mi iti asawa.
Banagmed manong naming nga ungtang ti asawa na nga ama ni Rodel. Ngam kaskas di manong naming nga talagang saan nga sumuko. Aging ga manong naming iti maysa nga pasamak idya Mindanao. Naipadamag manong naming nga napasamak nga enkwentro ket adu tinatay nga soldado. Ket maysa ti asawa nga missing. Oh, makidam. Da ito yan tigunak. Mga, kararagtay di nga awang kumatidakas ka napasamak kini Rodel. Pang-asyo, saan na kumabalaw na kasta. Naging gaman ng name na padamag maglahay nga nasarakan na ni Rodel. Aduman ti sugat na manong name ngem na isalakan. Si bibiyak ni Rodel. Maminsan pa yung mga enkwentro na baka batay ito ti asawak. Ti asawam, ti anak ko, mabalukan, babaluin ka. Sumandang kay kuman mama. Di kay hindi pa na uma. Nga mangkon kontra, iti pa nag-asawa mi. Iti pa nagdan namin ti anak yung soldado. Sumandang kay kuman. Ay gaman ng naming iti may isang arabi dinteng ni Rodel. Nagpakasyon ka? Saan mong impaka mo? Nagigkata ko nito sa serbisyo. Ha? Tap na sumardeng ni mama. Nagigkata ko nito sa serbisyo at sakripisyo. Ti amin. Kadin nakilatan. Nagnanayon. Nga saan kaya panawan? Magipastek lang yun iti negosyo. Nagnegosyo lang. Dan kami pa iti may katlong anak, manong nemi, ket alisto nga naglabas ti panawan na damaten pamilya at kalsad ko. Buwan manong nemi idi, dadan ni Rodel, nagsublimot lang ti katugang babae, ti sidong ti katugang kalalaki. Aging ka manong nemi, na naatake ti bakit. Hindi man pagpiyos na rongkaran. Manong nemi, marigatan ti bakit agsaw. Kahit idiyawid dan iti bang idiyawid dan manong nemi tapno iti balay dan iti pagpaimbagan na nagbalinan nga bedridden manong nemi ti katuganga nga babae. Ket po manong nemi takayt kumayat nga sikasuna tapno saan unay nga mabannog ti katuganga alalaki. Ingkid daw ko manong nemi kini Rodel nga dito yan balay mi kini Rodel ti pagyanan na. Tasyak ti mga sikasok yung kuwana, yan tangay kat sa anak batang nga nagsubli ti bisina, dada kami mag-asawa, ti mga manage ti negosyo mi, sa maasikasok na ginitalungan na. Dito yan manong naming nga nagpakpakawan ti bakit. Naman pa'y marigatan ngagsaog, apong ano ti pa nakaatake na. Ipahawanan na ko ba? Iti, panagulgurak ka, Rosalie. Nakaimbag ka, tayo tilikodan, tinararamid ko, kita, maramid mo ti mga sikaso kanya. Nga dadapin nga sikat mga sikaso kanya, nga iti anak ko, nga asawa. Mga, awan pagdalagan nyo, ragsak ko ti, mangtulong mga sikaso kanya. Lagragipin nyo, nabayagan nga awan ti inak, kanamak, tanaulila kam nga demang. So nga sika, imbilang ko nga ina, mama. So ang pagdalagan nyo, taasikasuan kayo. Iti likodan nga nagbaling kay iti ako kontrabida, iti relasyon mi, iti asawa. O makita yo, si sasalun at asawa, ti anak yo. Alawen, agyaman ti panagpakawan mo kanya, nga nagyaman ti kinasiyaat mo. Simu kumudlaing ti bakit nga nagbaling nga kontrabida, manong nemi, hindi talagang awalan ti gaway na. Kaya hindi pakitak, kaya dilugodan ti amin, ket nagbaling nga napatig kanyak, ti ina, ti asawa. Ito nga ti pagkasaritak, manong nemi, ket thank you, itilayang mo nga nang ibasa, ket sabi ko man, tinakaibati akmat iti adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak na nagbuya, kaya nagdengeg, more power to your program, anong, and God bless. So yung nga dagyaman nga pagaya mo, Rosaline iti Ilocosur. Kasing kaya nangigan papagayam, deto'y ababa nga lagip tila palabas, ni pagayam tinga Rosaline iti Ilocosur.
Kad tintuno aldaw 12:30 tilag programa tinga lagip tira palabas tingkay tu panang dengeg nga permi nga makompleto tira pindas nga panakay portrena dito yung istorya. No man pa amoyan ti istorya na ina pinas tumit lang sa jayeng kay denggan basaan una dubuyain pagaya. Thank you. Thank you mat kadagitay nagbuya. Ya. At siyempre nung i-share yo, thank you ti pingkay panang i-share dito yung live tayo. Iti page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Ni Noreline Perdido nagbuya, ni Erlinda Estavillo, stawatan ken ni Dadumapay nga nagbuya kanya. Salamat iting kay panagbuya. Kat sabi ko mati tultuloy tati pakidangdang kay kanyak. Ito naman damdama, dir manong nemi padaanan dak. O umayag to ang programa naman damdama. Dir manong nemi nga page, iti dir manong nemi nga programa tayo. Di kiti kang kanahin nga mangbuy-buya kada tayo, ken nang subsuportar iti programa dito page ni paring Ray. Thank you kada kayo. Ya. Isoda, sino da? Da Leonila Pantuca, iti Eva Beach, ni Amelia Jose ti California, Berto Solatre, iti Hawaii, kasama tayo kini Noreline Perdido Tamalay, ni Clarita Manibog, iti Santa Praxedes Cagayan, ni Fera Gagos Bagani iti Manila, Teresa Agbayani, ni Remedios Aguilar, iti Washington State, Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, ni Erlinda Estavillo, Erlinda Panterosete, ken ni Josephine Stango, ken Dadumapay ngagbibuya. Thank you for watching.